I le suafa manumalo o Iesu Keriso e ofo alofa ma faatalofa atu i le maimoa faafofoga mai o le tatou atunuu i lenei afiafi. Ia, o le tasi foi lenei o faaopoopoga o le tatou polokalame o le faafinauga autalavou po o le Youth Debate 2022. Ia, e pei ona silafia ai, ia ua maea le taamilosaga muamua a le itu pulega lea i Aleipata. Ia, a o lea ua oo mai o le po muamua lenei o le a i ai i le itu pulega nei a Fagaloa. Pei ona faailoa atu, ia o lea o le a amatalia le faafinauga autalavou e le pulega a Fagaloa, pei ona i ai le autalavou mai i Uafato, ia faapea le autalavou mai i Salimu. Ia, e faatalofa atu foi i le paia ma le mamalu ua mafai foi ona aofia mai i lenei afiafi e molimauina lenei faamoemoe. Faatalofa i a outou afioga i alii faamasino. Ia, o tatou ua mafai ona auina atu lenei polokalame ona o le lagolago mai a tatou paaga pei ona i ai le SAB, o le Ofisa o Faiga Palota, ia faapea le lagolago a le Matagaluega o Soifua Maloloina i le vaega o lo o latou faatauaina le suā susu o tina, faapea le Grace Hair Salon. O tatou faamasino ua lautogia i lenei afiafi, latou te faatautaiina lenei faafinauga, ia, mai lou itu taumatau, ia, o lea ua seei mai ai le susuga ia Faafetai Faaoletane Pao, o se tasi o sui mo le tatou Ofisa o Faiga Palota. I le ogatotonu o lo o seei mai ai le susuga ia Mulipola Mose Tuafoe, ia, o se tasi foi o faiaoga sinia i totonu o le tatou atunuu. Ia, i lou itu tauagavale, o lo o tu mai ai le susuga i le faifeau ia Aleefa Pule, o ia foi lea o lo o faauluulu i ai le tatou EFKS TV i auaunaga i totonu o si o tatou atunuu. Se i aumai se patupatu tele mo si o tatou faamasino. O le faafinauga i lenei afiafi, o lea o le a finauina ai e le autalavou mai Uafato, ia faapea le autalavou mai Salimu, le autu e faapea, e ai e matua le vinemoto, ae maniania ai nifo o le fanau. E sao pe sese? O le itu lagolago, ia o le a finau mai ai ia Salimu, e sao. A o le itu tetee, ia o lea o le a finau mai ai le autalavou o le EFKS mai Uafato, fai mai e sese. Na ona faamanatu lava i le tatou au taaalo, e 5 minute a le sui. E te faalogo loa i le pao muamua, lona uiga toe tasi lou minute lea e totoe, ia, a sau loa le pao lona lua, lona uiga ua uma lou taimi. Faamanatu atu ai le tatou au taaalo ma le agaga faaaloalo. Ia, o lenei avanoa o le a tuuina atu loa mo le amataina o le tatou faafinauga, tuu atu i le susuga i le Taitai o le autalavou mai Salimu. I le suafa manumalo o Iesu Keriso, ou te faatalofa atu ai i le paia ma le mamalu o le aofia. O au o Fuaesi Satiu, ma o au sui lagolago nei e toalua ia Tanielu Filifilia ma Jonathan Muagututia. O le autu e pei ona i ai le matou faafinauga i lenei aso e faapea, e aina e matua le vinemoto, ae maniania ai nifo o le fanau. Pe mafai foi ona tatou tuu i se faaupuga lata mai, se uiga faafaigofie e faapea, e a matua e fai le agasala, ae fifi uma i luga o le fanau, pe amo uma i luga e le fanau le leaga. Ona i ai lea o le matou manatu, matou te faasaoina pe matou te lagolagoina le autu lea. Mafuaaga. A tatou tepa i le amataga mai o le foafoaga a le Alii, le tusi a Kenese o lo o faamatalaina mai ai le amataga o le foafoaga a le Alii ia Atamu ma Eva. O uluai tagata ia na fai e le Atua. O uluai tagata na tuu i ai le faatuatuaga a le Atua, na faamoemoe i ai le Atua, ae peitai na agasala. Ua sasi le amataga. O i laua foi, e mafai ona tatou faapea o matua muamua ia o le lalolagi. O tagata na afua mai ai le agasala muamua a le lalolagi. Lea ua afua ai ona agasala uma tagata uma. O se agasala na tuufaasolo agai i le la fanau ia Kaino ma Apelu. E mafai ona tatou faapea, o laua le mafuaaga tonu lava na agasala ai le lalolagi nei. ina ua la solia le Tulafono a le Atua, le Tulafono e tasi na fai e le Atua i le laau e faasa ona lapai pe aai ai. Lea lava la ua tuufaasolo mai i le olaga lenei. Tatou te fananau uma mai lava ma le agasala. I le tusi a le Lausalamo e 51 fuaiupu e 5, na i ai le tatalo faatauanau a Tavita i le Atua ina ia faamagaloina agasala. O lo o faapea mai ai, faauta, na ou fanau mai lou tinā ma le leaga. Ua ou i ai foi i le leaga. O le ala lea o lo matou lagolagoina o lenei autu, matou te faasaoina ai, e aina e matua le vinemoto, ae maniania ai nifo o le fanau. 2, o le agasala a Saulo i lona fasiotia o tagata Kipeona. Na fesili Tavita i le autaua Kipeona faapea, o le a se mea e togiola ai ina ia outou faamanuiaina le tofi o le Alii? Ae fai mai le tali a tagata Kipeona, matou te le mananao i ni auro po o ni ario mai ia Saulo ma lona aiga. Tasi lava le mea matou te mananao ai, o le a? O le fanau toafitu a Saulo, ina ia aumai matou te faatautauina. Lea la na faatino lava. Ina ua aumai le fanau toafitu lea a Saulo e totogi ai lona agaleagaina, lona ola faasausili i tagata. O le ala lea o le matou lagolagoina o le mau, e aina e matua le vinemoto, ae maniania ai nifo o le fanau. I le olaga o lo o tatou ola ai, tatou te ola mai lava ma le agasala, ua avea o se agasala tuufaasolo. It's a sin that we inherit from the past, from the beginning. Mai lava i le amataga o le foafoaga a le Alii. Na afua ona agasala le fanau, o uluai tagata na fai e le Atua i lona faatusa. O faasalaga foi na ave e le Atua i uluai tagata ma le fanau a Atamu ma Eva, lea lava na tuufaasolo mai ia tatou, lea lava e i ai le taimi nei. Lea lava e faasolo lava i luma. Ma o mea foi o lo o tutupu i le olaga, pe a tatou tuu i se faiga o lo o i ai le olaga nei i le tele o matua. Ua faatuatuanai fanau, ua faasili le mea latou te mananao ai, ae galo ia i latou le manuia o fanau. Aua o fanau, o le manuia lea mo le lumanai. O i latou lea latou te tutū mai, o poututoa ia i totonu o se nuu, ekalesia ma totonu o aiga. O le ala lea o le matou faasaoina o le mau lea, e aina e matua le vinemotu, ae maniania ai nifo o le fanau. E pei foi o le tala ia Saulo i lona agaleaga, e a ia e fai le agasala, ae amo uma e lana fanau. Ua lavea fua le maveuveu e le fua. Ua aafia fuafuaga ae le i fai misa. O le ala lea o le matou lagolagoina o lenei mau. Faafetai lava mo le avanoa. Malo faafetai, manaia le amataina o le tatou finauga i lenei afiafi. Na ona toe faamanatu lava Samoa i lau faafofogaaga, o manatu ma lagona o le au finau, e le faapea o latou manatu ia ma o latou lagona, ae ona o le autu lava ua avatu e le tatou polokalame, ia o lea lava e finau mai latou i le itu e tatau ona i ai. Ia o le a avatu le agaga i le avanoa ma le agaga faaaloalo i le Taitai o le autalavou mai Uafato. I le suafa manumalo o Iesu Keriso le Ao o le Ekalesia, faafeiloai atu ai ma faatalofa atu i le paia ma le mamalu ua aofia potopoto i lenei afiafi. Talofa i lau susuga i le fofoga o le polokalame faapea le laulauа faamasino. Tainane le faafofoga tapuai a Samoa o lo o mafai ona maua mai nei faasalalauga i nei ma atunuu e mamao, talofa, talofa, talofa lava. O le autalavou lenei mai Uafato i Fagaloa. Ia, o au lenei o tagata o le Tuiatua Tuiavii, o le sui lona lua, o le uso ia Kevin Asotasi, ia ma le sui lona tolu, ia o le tuafafine ia Suasaa Vaisa. O le autu ua feagai ma le faafinauga i lenei afiafi, e ai e matua le vinemoto ae magiagia ai nifo o le fanau. E ai e matua le vinemoto ae magiagia ai nifo o le fanau. Ae ou te le i see i o matou manatu, e manaia ia o le manatu o le taitai o le Itu Lagolago. Lea na ou pikia maia le mea lea na faapea mai ai, e ola mai lava ma le agasala, e ola mai lava ma le agasala. O le fesili tele, e agasala se pepe faatoa fanau mai? E agasala se pepe faatoa fanau mai? E ono ni manatu o matou vaivaiga i ai le autu ua filifilia. Manatu muamua, o le autu ua folasia, ua na o se faatusatusaga. O le autu ua folasia ua na o se faatusatusaga. O Esekielu o lo o taua i totonu o le Tusi Paia, o se tasi lea o perofeta po o se tasi o avefeau faamoemoeina a le Atua mo lona nuu o Isaraelu. I totonu foi la o tusi a le perofeta lenei o Esekielu, o lo o i ai ni feau taua a le Atua e faamoemoe mo lona nuu o Isaraelu. O le autu foi la ua folasia, o le tasi lea feau taua na manao le Atua e momoli mo lona nuu o Isaraelu. E pei ona i ai le autu ua folasia e ai e matua le vinemoto ae magigi ai nifo o le fanau. O le finagalo o le Atua ina ia aveese ma aua le toe faaaogaina le faatusa lenei i totonu o laueleele o Isaraelu. O le manino ia o le aumaiga e Esekielu e 18 fuaiupu 1 seia paia le 3, o lo o faailoa atu i le puipui A, o le vaega muamua o faamaumauga ua tauaaoina atu i le Laulau a Faamasino. A o le fuaiupu 2, o lo o i ai le aano tonu o le matou manatu muamua. O le autu ua filifilia, ua na o se faatusatusaga. Fai mai le fuaiupu e 2, se a le mea ua outou faia ai lenei faatusa i le laueleele o Isaraelu? E faapea ua aina e tama o vinemoto ae magigi ai nifo o le fanau. O le manino ia o le fesili a le Atua i ona tagata. Aisea ua outou faia ai lenei faatusa i le laueleele o Isaraelu? O lona uiga, o le faatusa lenei na faaaogaina e tagata Isaraelu i ia ona po i se tagata ua ia solia se tulafono po ua i ai sana agasala. O le fesili tele, e i ai se mafuaaga tatau o le a pau ai fua i luga o le fanau le agasala a le tama ma le tinā na fai? Leai, e leai lava. Manatu e lua, o le tali faaaliali a le Atua. O le tali faaaliali a le Atua. O le autu o lo o faatatau i ai le faafinauga i le afiafi lenei, ua outou silafia ma ou iloa, o le upu e aumai i le Afioga Paia a le Atua. Ae a tatou sailiili lelei i le Afioga Paia a le Atua, o le manino ia ma maioio o tali faaaliali a le Atua e agai tonu i le autu o tatou finau ai i le afiafi lenei. Pei ona i ai le Ieremia e 31, a o le fuaiupu e 29 seia oo i le 30. O lo o i le puipui E o le vaega muamua o faamaumauga. Fai mai, e lē toe fai mai i latou i ona po ua aina e tama o vinemoto ae magiagia ai nifo o le fanau. Ae taitasi le tagata ma oti ona o ana agasala. O tagata uma ua aai i vinemoto, e taitasi ma magiagia ai lava o latou nifo. O latou nifo, manino ia. O le fetalaiga a le Atua, o lona uiga, afai e te faia se agasala, pe e te solia foi se tulafono, e pau lava i ou luga. I le puipui I o le vaega muamua lava lea o faamaumauga, o lo o i ai le tusi a Iopu i le tagata ua ia faia se sala, lea e faapea mai, o e ua suatia le agasala ma luluina i le amioleaga, latou te selesele mai ai lava. Afai la e te aia le vinemoto, e toe magiagia ai lava ou lava nifo. O lona uiga, e sese ma e le sao le autu ua feagai ma le fefinauaiga i lenei afiafi. O le vaaiga faale-Tusi Paia lena i le autu ua folasia. O le vavao a le Atua mo lona nuu o Isaraelu. O lea e faatatau i ai o matou manatu. Ma e faamausaliina ai foi lo matou tetee i le autu ua folasia. Aua o lo matou manatu ma lo matou mautinoa, o le vavao lava a le Atua mo Isaraelu, o le vavao lava lea mo i tatou uma. Ma le agaga faaaloalo, faafetai. Ia, ma se patupatu tele mo taitai o vaega taitasi. Ia, e le o se mataupu e faigofie, ae tuu atu lava i le faamasinoga a le tagata lava ia, ia, o fea le mea e au i ai pe o fea le mea e aga i ai. Ia, o le a tuu atu le avanoa i le sui lona lua, ia, o le autalavou o Salimu. Faafetai lava mo le avanoa. Ia, malo lava saunoa matagofie i lau susuga i le Taitai. Ia, sina mau ou fai ma manatu o lenei afiafi i lou nei faatauvaa, ia o faapea, o matou o fanau, o le tofi lea mai le Atua. A o Samoa foi o le atunuu e faavae i le Atua. O lona uiga la o sou manatu, i le tagata i le lalolagi ma le Atua i le lagi, e aiga, e soototo, e sooivi. Po o se isi foi faaupuga e faapea, e i ai le faia a le Atua ma le tagata e le motusia. Ua pei o se upu teuloto le vaogagana ua masani ai le aufaitofa ma le aufueloloa a le atunuu, fai mai a latou, E mamalu ma manuia le talalelei ona o le aganuu a Samoa. E malosi ma mautu le faavae o Samoa ona o le talalelei. E le tau fesiligia le moni ma le faamaoni o lea mau. O le mea mautinoa lava, so o se tu ma aga a le tagata e i ai faatasi ma le pule aoao a le Atua. O le mafuaaga lea o le mamalu ma le tulaga ese ai lava o Samoa i totonu o le lalolagi. Lona lua, o matua na fanauina le ola. O ai le ola? O fanau, o matou nei. E le tatau la i matua ona faatamala i le tausiaina o i matou le fanau, aua foi o faiaoga muamua ia o le tamaitiiti ae le i alu atu i aoga tulaga lua po o le kolisi ma Iunivesite. Manatu foi e le sala upu mai anamua, e a le uga e tausili ae tigaina ai le atigi. O fuaitau nei a Samoa e masaga lelei ma le manatu autu ua talanoaina nei. Ia, ailoga e afaina fanau pe ana faapea e le o ona le vine na ai e matua. Tasi o le mea, e le o matua uma e fiafia i le vine ona ne i afaina ai se finagalo o se tamā po o se tinā. Ia ae peitai, e saga faamanatu mai pea ia te i tatou le au uso ia Keriso. O le fuaitau lenei tatou te finau ai, e le o se finagalo i ina po o se vaivaiga i inei. O Afioga Paia a le Atua ma Lona finagalo, ua aoaoina ai tatou o le tupulaga talavou o le pulega o Fagaloa. O le faamanatu po o se tuualalo matua, o fanau o le tofi lea mai le Atua. So o se mea pepelo po o se faatauvalea po o se gaoi e te faia ma lou le manatu mamafa i ai, uso, e leai se mea e lilo e le faaalia. A o lena leaga, e le faailoa i matua, ae tigaina mafatia ma faasiosiomia ai fanau. Aua foi, e aulu lava tafega ae selefutia ai vaisigano. Aua foi ua faasilisiliina fanau i le silasila alofa a le Atua. E tatau foi la i matua ona faasilisiliina fanau i o la loto. A tupu la mea nei i le olaga o le tamaitiiti, aua ne i tautuua'i pe tuufesili pe mafua i se a, aua e pau lava le fuiniu i luga o le lapalapa. Matua, faapei ona suamalie i lou loto le ola faaletonu o lo o e fai, e faapena le matuitui o le taui ua aumai e le Atua e tofo i ai matua leaga. Tuu i le lapisi ia Vinimoto matua, se i tulou, ae lulu le faatuatua, ona matou maua ai lea o manuia mai le Atua. Ona o Iesu. Amene. Malo faafetai. Ia, o le a tuu atu loa le avanoa i le sui usufono lona lua o le au talavou EFKS mai Uafato. Ae le i amataina se manatu, ou te fia soso atu i le tootoo lona lua o le Tulagolago. Lea sa e faapea, o se tu ma aga a tagata e i ai le pule aoao o le Atua. Ae faafefea la pe a faapea ua e alu fai se agasala? Manatu e tolu, vaaiga faafomai nifo. Vaaiga faafomai nifo. E fia faatumauina pea le matou tetee i le autu ua folasia. O le upu magiagia, po o lona faa-Peretaniaina, sensitive teeth or teeth set on edge. O lo o faamauina e se tasi o fale fainifo lauiloa i le lalolagi, Indiana Dental Association, i lalo o faamaumauga a le Colgate brand i le aso 11 o Fepuari 2022. O lo o faamaonia atu i faamaumauga e pei ona tuuina i le laulau a Faamasino i le vaega 2(A). E faapea, o le fetaiai lea o siama o tatou gutu se i tulou, ma suka o a tatou meaai ma gaosi ai le acid lea e mafua ai ona magiagia ma dissolve o tatou nifo. O le amataga lena o le mamai po o le faaleagaina o tatou nifo se i tulou. O lea la, o le magiagia, e le o se faamai e ono pipisi atu i se tasi, e pei o tagata o lou aiga, uo ma e masani. O lo o faamauina i le itulau i luga o le initaneti o le National Library of Medicine, tusia e Svante Tweetman ia Oketopa tausaga 2018, o lo o taua i le vaega 2(e). O lo o atagia mai ai e le o se faamai pipisi le magiagia. It is not a communicable disease, but it is a non-communicable disease. O le mea la lea e faapea ai, a ai e matua le vinemoto, ae magiagia ai fua nifo o le whanau, leai e sese lea faaupuga. Manatu e whā, o le vaaiga i le natura o le autū o folasia. O le vaaiga i le natura o le autū o folasia. O lo o taumafai lava e tatai manatu ma lagona i le autū o folasia, i le olaga ma le soifuaga ua tatou ola ai nei, ma le tatou siosiomaga ma mea o lo o tutupu ai. O le matou manatu, a ai e matua le vinemoto, e magiagia ai lava nifo o matua, that's nature. O se faataitaiga faigofie, o le ice cream, o lo o fiafia ai tamaiti. Aua o le vine, e le o ola i totonu o si o tatou atunuu. Afai e te taumafaina le ice cream, e te lagona le magiagia o nifo, ona o le malulu, ma e na o oe lava e te lagonaina. And that's nature. O le natura lava lena. A e ai lava le aisakulisi, e magiagia ai lava ou nifo. Se isi faataitaiga faigofie, o le natura o mea lea matou te talanoa atu ai, afai o oe o se faifaatoaga, a e totō le talo, ia, e iloa lelei e fua mai lava le talo o le talo. Ae aua ne i i ai sou manatu e tuu atu i lalo o le palapala o talo, ae se i ane ua liu pakeka. O lo o faamauina i totonu o le Afioga Paia a le Atua i le tusi Kalatia e 6, a o lona fuaiupu e 7, e faapea, aua o le mea ua luluina e le tagata, o le mea lava lea e te toe selesele. Afai na e lulu i le lelei, e te selesele i le lelei. Ae afai na e lulu i le leaga, e te selesele foi i le leaga. O le mea moni, a ai e matua le vinemoto, e magiagia ai lava nifo o matua, and that is nature. Faafetai. Malo faafetai, Sipatipati. Ia, leia, i lava ona fai atu e faamasino lava oe, ia po o fea le mea e agai i ai lau oe faamasinoga. Ia, a o lea foi faatoa tatou iloa e ese lava le maniania ia lea e fai mai ai le tatou autu, ese foi le maniania lea e talanoa mai ai le tatou sui usufono. Ia, o le avanoa lenei mo le tatou sui usufono lona tolu, ia mai le autalavou o Salimu. Ia, o lou taimi lenei. Ia faafetai lava mo le avanoa. E tumau lava lo matou lagolagoina o le autu ua i ai nei. Tatou tagatagai i le lotoifale, totonu o aiga. O i lava o lo o fofoa ma faafaileleina ai olaga o fanau. Aua o matua, o uluai faiaoga ia i so o se tamaitiiti. O i la, o lo o atagia mai ai le tupuaga o se tamaitiiti. E atagia mai ai foi le olaga o le tamaitiiti, ata o ona matua. Aua o fanau, o mea pueata ia. O mea e fai e matua, e mulimulitai e le fanau. E moni ai upu a le atunuu, e soo lava le moa sope i le moa sope. E faalagolago le olaga ma le lumanai o fanau i matua. A leaga matua, leaga foi le fanau. O upu a le tusi, aoai le tama e tusa ma ona ala. A oo ina matua, e le toe tee ese ai lea. O nisi o faafitauli ogaoga, sauaina i totonu o aiga, tetea o matua. O le a leai se fiafia o fanau pe afai e vaai atu ua na o le feaigai ma femisaai o matua. Ua le atoa le aiga, aua a faamatalaina le upu aiga, o lona uiga ua tasi. A oo ina tuufaatasi le teine ma le tama i le sakalameta o le faaipoipoga, ona avea lea o i laua ma tino lava e tasi. E faapena foi pe a fanau mai se tamaitiiti, o le tino lava e tasi. I le poto faale-matematika, 1 plus 1 equals 2. A o le finagalo o le Atua, 1 plus 1 equals 1. Tatou oo mai i le toomaga, Victim Support, o se faalapotopotoga ua sulu ma mapuia ai le tele o fanau. e aafia ai ma pepe fou. Ua tupu le ola faalolo o fanau ona o faaiuga sese a matua. Ua manatu lava ia ua na o ia, ae faatuatuanai ai le meaalofa sili mai le Atua. Aua o faalupega ia e faalupe ai le fanau, o le tofi mai le Atua. Faafetai lava mo le avanoa. Soifua. Malo faafetai. Ia, o le a tuu atu loa le avanoa i le sui usufono lona tolu o le autalavou mai Uafato. Ia, o lou avanoa lenei. Ae le i faaalia sou manatu, ou te fia soso atu lava i le manatu o le sui usufono lea faatoa maea atu nei. Ua e taua ni... Ua e faaalia lou manatu vaega tau i sauaga i totonu o aiga. O sou manatu, e i ai lava auala e mafai ai ona toe suia le olaga e ola ai le tamaitiiti. Those are just challenges. Life is a challenge. It is a journey, not a destination. E tusa ai ma manatu lea ua tuuina mai, e tumau lava sou taofi e sese, ma matou te, lagolago, matou te le lagolagoina lava lea faaupuga o le aia lea e matua vinemoto ae magiagia ai nifo o le fanau. Silafia foi, o le laau lava na fafau e Namanu, e toe tautau ai lava Namanu. E leai la se mafuaaga e ala ai fua ona pau i luga o fanau mea sese a matua sa fai. Afai lava na faia e le matua le agasala, e toe inu ai lava. O lo o tusia i le tusi o le ala i le pule o le tautua, i le itulau e 163, i le vaega o faasalaga. Afai e solia se tulafono a le nuu, e totogi lava e oe lau sala. E le aafia ai lau fanau. O lo o faamauina i le vaega 3 puipui A o pepa o faamaumauga ua tauaaoina atu i susuga i Faamasino. O le manatu lima la, e fia faamamafaina ai Tulafono ma faasalaga faaleaganuu. Faataitaiga, o le aiteve, se i tulou. O ia faasalaga, e patino tonu i le na faia le solitulafono. E afua mai ona upu e lafo, e sili atu ona faaeteetegatā i ai afioaga. O upu ia e uiga ma ponā, e ono aotia ai le loto o le isi tagata. O lou faasalaga, o le fafaga lea o oe i le laau feu o le teve. E talitonu nisi e ono foia ai lea faafitauli lea ua taatele nei taimi mo le faitala. O lenei faasalaga, e totogi lava e le o lo o solia le Tulafono lana sala ma lana solitulafono sa fai. Manatu e 6, Tulafono ma faasalaga faale-Malo. Tulafono ma faasalaga faale-Malo. Ua uma ona taoto Tulafono ma faasalaga aua le nofo ai, le va nonofo ai ma isi tagata. E le mafai ona suia e se isi. I totonu o le Malo o Samoa, e le ola faasamasamanoa tagata. Ua uma ona taatia Tulafono ina ia mulimulitaia ma fai lea ma taiala i o tatou tagata. Ae afai ae alu alu ae solia e se tasi se Tulafono, e toe pau lava i ona luga. O nei Tulafono e tusa ai ma le pepa faamaonia ua tuuina atu, i le vaega 3 puipui E, ua ou faaaogaina le solitulafono e pei o le femalagaai lea faava o Malo faasolitulafono, o le arrest during flight. Faataitaiga, afai ae solia le Tulafono e pei o le faimalaga atu lea i isi atunuu faaletulafonoina po o illegal flights, ua i ai aiaiga mo nei solitulafono, o le a tuuina atu lea o oe i le falepuipui i se taimi talafeagai mo lou soligatulafono, ma e le aafia ai fua lau fanau. O le sa solia le Tulafono, o le a falepuipui ma tali i ona moliaga. O lo o faamauina i le Tusi Tulafono o le Crimes Act 2013, puipui 30. O lea matou te faapea atu ai, e faatumauina pea lo matou tetee i le autu ua folasia, e faapea, o le ai e matua vinemotu, ae maniania ai nifo o le fanau. Faafetai. Malo faafetai. Ia, o le avanoa mulimuli lenei o le a toe tuu atu i le susuga i le Taitai o le Autalavou mai Salimu, ia, mo le taaofaiga o latou lagona ma o latou manatu e tusa ai ma le latou faafinauga. Faafetai lava mo le avanoa. Se i toe faasao atu lava lau alagaupu muamua faamolemole. Ua lavea fua le maaveave e le fua, o le saoga lea. Po ua aafia fuafuaga ae le i fai misa. Yes, it's true that life is challenging. And no matter how far we go, we can never reach our destination. Faafetai lava ua fatu mo manatu matagofie ua folasia. I le faatumauina ai pea o le matou lagolagoina o le mataupu e aina e matua le vinemoto ae maniania ai nifo o le fanau. Sa tofu fesiligia pe aisea e le pau ai lava i matua ia le leaga, ae ua amo fua e fanau. Ia, masalo e tofu lava tagata ia ma lana mau, e eseese uma manatu o tagata. A o so'u ia manatu i ai, o matua o faiaoga muamua ia tamaiti, po o le fanau. O fanau, o le mea pueata. O mea e fai matua, e fai foi e fanau. A leaga fanau, e mafua mai i matua. I a tatou tuu i ai i mea o lo o tutupu i le olaga nei pe a tupu se faafitauli i se tasi o fanau. E muamua lava fesili tagata, se tama a ai? O se atalii a ai? O ai ni ona matua? O le fesili tele lena. E ila ma isi manatu i tua atu e faapea, ia leitioa, e soo lava e tama. O mea foi la a ona matua na fai aso la, lea foi la ua alu i ai le tamaitiiti. O le ala lea o le matou mausali ma lo matou lagolagoina pea o le manatu e aina e matua le vinemotu ae maniania ai nifo le fanau. I le aotelega o matou manatu, matou te tuualalo atu ai i matua, faaeteete lava le tou faaeteete lava i mea tou te aai ai ma le maniania o nifo o le fanau. Tautuana fanau, leaga o fanau o le lumanai lea o le atunuu, o le lumanai o aiga. Faafetai lava mo le avanoa. Ia, e ai e matua le vinemoto ae maniania ai nifo o le fanau. Ia, o lea la o le a tuu atu i le taitai o le autalavou mai Uafato, ia, po o le a sana tali faaopoopo e taaofai ai o latou lagona ma o latou manatu e tusa ai ma le tatou faafinauga. Faafetai mo lou avanoa. Faamalo le autalavou mai Musumusu le onosai. Ia, o lea e vaai atu na amata o tatou eseese, lea o le a faaiu tatou aufaatasi. I le aotelega o matou manatu, e tumau pea lo matou tetee i le autu ua folasia, e pei ona i ai manatu e ono e pei ona faailoaina atu. I le manatu muamua, o le autu ua folasia ua na o se faatusatusaga, e pei ona i ai le faatusa na faia e tagata Isaraelu i eleele o Isaraelu, lea e mafua mai ai le autu ua folasia. Manatu e lua, o le tali faaaliali a le Atua, e pei ona i ai le finagalo o le Atua ia aua ne i toe faaaogaina lenei faatusa i totonu o Isaraelu. Manatu e tolu, o le vaaiga faafomai. O le magiagia e le o se mea e ono pipisi atu i se isi. Afai e magiagia ou nifo, e magiagia ai lava na o oe. Fa, o le vaaiga i le natura o le autu. Afai lava e te aia le vinemoto, magiagia ai lava ou lava nifo. Le natura lena o le soifuaga o lo o tatou ola ai. Manatu e lima, o Tulafono ma faasalaga faaleaganuu, ma le manatu e ono, o le Tulafono ma faasalaga faale-Malo, tali tutusa lava le lua lea. A e solia lava se Tulafono, e pau lava i ou lava luga le faasalaga e talafeagai ma lau soligatulafono na fai. Ia, faapea lea, alofa mai le Atua, manuteleina le susuga i le Taitai o le polokalame, gata ai lea o le loaloa ua mafai ona tatou faatasi ma so o se Samoa o lo o mafai ona maua mai faasalalauga. Toe ni tafoe ae taulu ni matagi tausulu aua le laulau a Faamasino lea, ae ola le autalavou mai Uafato. Soifua ma ia manuia. Ia, na lau faafofogaaga, ia, Samoa i lenei afiafi e tusa ai ma le faafinauga na feagai ai ma le autalavou mai Salemo, ia faapea ma le autalavou mai Uafato. Ia, e pei foi ona fai atu, e fai lava le faamasinoga a le tagata lava ia, po o fea le itu e auai i ai. A o le avanoa nei, ia o le a tuu atu i susuga i Faamasino, e tusa ai foi ma so latou sao i le tatou mataupu o lo o talanoaina nei. Ma lou faaaloalo lava, faafetai. Ia, manatu o le a ou amatamea i le matou itufale. Ae momoli le faafetai tele ma le faamalo i tatou autalavou. Faafetai i tapenaga, faafetai foi i le aufaigaluega ma i latou uma na aoao manogi ia e faatino ai le tatou faamoemoe i le aso. Malo lava, malo finau, malo lava ia taupati, fai ma sui o Ekalesia ma autalavou i le tatou polokalame o le faafinau. Manaia le finauga i lenei afiafi. Ae o nai tuualalo ia po o nai fesoasoani foi atonu e tapenapena ai foi le sa aua le isi taaloga lea e lumanai nei. O le itu lagolago, o le itu Salimu, manaia ia o le aano o le finau lea na tau momoli mai. O matua e mafua ai ona faaletonu le agaiga o le olaga o le tamaitiiti. Manaia ia o le manatu lena pe ana tele ni mea e lagolago mai ai. Ana tele le tulei mai o le mea e lagolago ai, e malosi lava le tou finau i le afiafi lenei. O le isi mea na tou aapa i le faasalaga faa-Samoa foi, aua o lea e fai atu le vaega lea o le faasalaga faa-Samoa, a o le faasalaga faa-Samoa foi lele o le ati ma le lau. Na agasala le tagata e toatasi o le aiga, e o ese uma lava le aiga e tulai e o e sue se mea e nonofo ai. A o vaega faapena, o le uiga lena o lau tala i le siomaga foi lele tatou te ola ai, ona o le taatiaga lava ia o le mau i le ulutala e fua i le Tusi Paia. Ia, i sou lava manatu na o au, e foliga mai e ono malosi ai le finau a le vaega lea ona o le auala o lo o taoto ai. Ae o le fesootaiga o le ulutala ma mea e tutupu i le tatou siosiomaga, tosotoso mai nai vaega na i totonu e faamalosi ai le tou finauga. O le isi vaega taua ou te fia oo i ai, o le leaga lea na taua le sakalameta o le faaipoipoga, e EFKS lava ia, e le taua le faaipoipoga o le sakalameta. Mo le silafia, ne i te i ua e le faaaogaina e le EFKS le faaipoipoga o le sakalameta, leaga lea na taua, sakalameta o le faaipoipoga. O nai vaega ia e tuualalo atu ai, ia faamalosia ai foi le finau mo nisi vaega, toaga e suesue, toaga e suesue ia tele ni mau foi lele e fausia ai manatu. O le isi mea taua i lou manatu, ou te lagona foi e faatupu manatu i autalavou, o le omai faatasi e fai le sailiiliga o le ulutala. Toatele tagata, e le na o tagata ia e omai e sui autalavou. Lea e tau faapapalagi o le brainstorming. Omai faatasi, nonofo faatasi, ia fai faatasi, ia ona amata loa lea ona faaaoga lena e agai i ai le suesuega mo nisi vaega e agai i ai le finau. Ia mo le itu tetee, ia malo finau, ma o lea ua faaaogaina e le vaega lea e faamalosia ai le latou mau i le aumaiga o le itu faasoifua maloloina ma vaega uma faapena. O le isi mea na ou tilotilo ai i le itu lagolago, o le aumai o le tusi lea e taoto ai le vaega lea pei ona aumai e le taitai a le itu tetee. Na ou faapea e te tulai loa o le mea muamua lava lena e aumai, o le tusi o le Tusi Paia lea e mafai ona aumai ai le vaega ia. A o nai manatu ia, ae malo lava finau. Tulimatai foi le isi taaloga o muamua, ia, o a foi ni manatu e fesoasoani atu ai faamasino, ia atonu e fesoasoani foi i sailiga mo le isi finauga, ae malo lava lenei afiafi, ia malo mo le faatinoga. Faafetai ua saunoa le susuga i le alii faifeau i le aano tonu lava o le ulutala lenei. Ae ou te lagona o le a ou tautala lava i ni tulaga e ono toe faaleleia ai lou tulai mai i le faafinauaiga i le isi round. A e tulai mai luga o le Pulelaa, o le mataga ia o le faitau mai o au notes. foliga mai e te le i lava tapena. E foliga mai ai o la e te le o, la e lusi lou confidence, e le o i ai sou confidence, leai sou toa. Mea foi na fai mai ai le speaker lea o le maveuveu ae le o le maaveave, ae faafetai ua toe faasao mai. O mea uma lava nei e mafua mai i lou le toa. E ala ona e le toa, ona faatoa faitau talaatu ananafi. Ae peitai a e tulai mai lava e fluent lava le flow o lau saunoaga, e tau mai foi ua e lava tapena. Speaker lona lua a Uafato, manaia ia o lau presentation. Ae ou te autilo po o ai le autilo, na o o lava le te aiga. Maitau o le audience lea, o matou nei matamata. Manaia ae tagai lelei mai lava from left to right, o i ina foi e create ai lou confidence. E mautinoa o le a e maua atu le support. A o lea ou te tau faapea po o ai la i o leaga e te autilo e dominate le corner la lau. O lou siufofoga, faamolemole, e manaia ia a e faalogo nei i se fesili faapea, o fea e te alu i ai? Intonation of the voice, fegauigauiaiga o le leo e aumai ai lava le feau. Faigofie foi ona malamalama le feau. Na mua, okay, ae sauni mai mo le isi a tatou round, fai mai ni. Faafetai i le speaker lona lua Salimu, ia, Salimu, o le manaia o le lafolafo mai o alagaupu ma muagagana. I was so interested ma ua draw ai lou attention i le manaia o le sau o ana alagaupu ma muagagana e lagolagoina ai ona manatu. Ia, mea na faamolemole le tatou eye contact, lava tapena, e leai foi sou fefe, mea na e tau o mataupu faapenei o le stage fright, po o lou fefe i luga o le stage, ae mafai ona overcome, e mafai ona tatou foia pe a faapea tatou te toa ma lava tapena and know the topic well. Whatever topic it is, o le a lava le ulutala, know it well. Know it well. A e mautinoa ma e iloa le ulutala, e mautinoa foi e leai se faaletonu. Ia faafetai. Ia, malo le saunoa, ae muamua ona faamalo atu i Autalavou mo le tapenaga. Ia, ae gata foi i lea o manatu faaalia, manaia lava le faalogologo atu i tou manatu i le oa ia, ma le matagofie foi o le tulaga o le lagolagoina ia ma le faamautuina o le tatou topic i lenei vaega o le afiafi. Ia, ae o lea ua saunoa atu le faafeagaiga, ia ae le gata foi i lea o le uso a faamasino ia Mulipola i le tulaga o le presentation, ia ma le tulaga foi lea o le kilivaina maiga o le tou feau. A o nai mea ia ou te fia raise ina faamolemole i le tulaga o le tatou debate i lenei afiafi, i le tū lagolago a Salimu, sa i ai lava nai taimi na sa pei tou te agree ai ma le itu tetee. Pei la ona taua e Mulipola, when you are given a topic, make sure to spend time e research ma ina ia lava lelei ia outou mau e lagolagoina ai ia outou manatu. Ou te iloa lea sa aumai ia i le amataga lava ia nai tusi o le Tusi Paia ia ma tatou alagaupu, but I was looking for application or concepts ma ni nisi evidence e lagolago atili ai ia outou manatu. O le isi foi tulaga, ia, e na i ai foi nai taimi ngā pei sa tau off topic ai tatou, sa tatou le stick i le tulaga o le vaega lea sa tau faigata ai lava ona ou mulimuli atu i le tulaga o le faatinoina o outou manatu. O le tulaga i le tatou itu tetee, ia, e faafetai atu mo le sauniaina o tatou pepa ia, ou te vaai atu, ia, sa faatino lelei le galuega ma tulaga faapena, ma le tulaga o sources, where you went to get your information from, and that's really important. Aua e isi tatou e mafai lava ona Google, ia o le mea muamua lava e oso mai, ia o le mea lena e tatou te aumaia. But faafetai i le tulaga o le analysis sa faatino i le source, i le taua o le source lea sa aumai ai ia tou manatu. Manaia foi le apply-ina o concepts i le Tusi Paia, ia, ma le tulaga foi o tatou Tulafono. Faafetai o lea e vaai atu, ia, sa oo i ai le tou suesuega. Ia, ou te iloa e pei ona taua e le faafeagaiga, o le mau o le Tusi Paia lea e aumai ai le tatou autu, i le Ieremia lea 31, 28, 29. Manaia tele le tou aumaiga o le mea lena ona o le 28 la e aumai ai le autu. A o le 29 la, la e faapupula atili ai le autu, lea e pei ona tatou talanoaina i le afiafi lenei. Ia o nai vaega na mo le tapenaga o le isi foi pe a faapea e sao atu i le isi round, ia o nai vaega na e tilotilo i ai ia itu uma o le tatou fefaafeinauaiga. Ae malo lava mo le tapena. Malo le Pati mo tatou faamasino. Ia. Momoli le agaga faafetai tele i susuga i Faamasino, susuga ia Faafetai, susuga ia Mulipola, faapea foi le susuga ia Leefu, ia e tusa ai foi ma tuualalo ia ma fesoasoani foi ia aua le agaiga o le tatou faafinauga i le lumanai. Ia momoli foi le agaga faafetai tele i autalavou e lua, le autalavou mai Salimu ia faapea foi le autalavou mai Uafato e tusa ai foi ma le tatou faafinauga i lenei afiafi. Ae o le iuga la lenei ua oo i ai le tatou faafinauga i lenei afiafi i le tatou autu, a ia matua le venemotu ae maniania ai nifo o le fanau. O le itu na lagolago le autalavou a le EFKS mai Salimu, latou mauaina ia togi e 381. O le autalavou a le EFKS mai Uafato, o le itu tetee, ua latou maua ia togi e 475. Ia, lea e foliga mai ua manumalo le autalavou mai Uafato. Ia, Salimu, e le o le iuga lea, o lea foi e i ai isi laasaga o le tatou taamilosaga ia mo le agai i luma. Ia e pei ona fesoasoani mai ia Faamasino ia e toe tapena ai aua le agaiga o le tatou polokalame ia mo le lumanai. Ia ae momoli le agaga faafetai tele i lagolago a le tatou polokalame pei ona i ai le kamupani agalelei o le SAB, ia o le Ofisa o Faiga Palota, ia ma nai lagolago fesoasoani e i ai le Matagaluega o le Soifua Maloloina i le vaega o lo o latou faatauaina le suasusu o le tina faapea le fale faiulu lea o le Grace Hair Salon. Ia mo le lagolagoina o le tatou polokalame lea ua mafai ai ona auina atu i lau faafofogaaga Samoa i lenei po. Ia, ona pau mai ai lea i o se matou faamatalaga, tau ina ia alofa le Atua taitaina atu le soifua ma le ola i lea foi vaiaso, toe maua ai se isi faaopoopoga o le tatou polokalame o le faafinauga autalavou, a ia manuteleina lenei afiafi ma galuega e feagai ma si o tatou atunuu i lenei vaiaso. Tofa soifua. Sometimes I feel that my luck's run out. When things don't go to plan, I kinda lose my mind. I hope it's real.